Asema skulu wetu wa St. Bridget Siomonyo kwa kitwiruro ni mavinga mingelo cia skulu uyo kusia kunengelelwa kwa principal ongikana mwalimu munene na kuthamwa kwa uloto wa vo na kuteka maskulu ni mavinge wone kuyachene na wendekethio na ukulu wo kwenda kuwa kutagwa undu mamilioni ma mbesa mana atumikie pala alimu na thukumi angi methite matea hivi kwa kilungu cha Myekauta. Nesmas Chalo na Maovo. Asima skulu wa 8 wa St. Bridget Siomonyo kanyangi kitwiruro na mavinga ngiti cia skulu sumeliana na kuthama kwa mwalimu munene kwa kelama kuwetakana kuma mwalimu wetwa skulu ni uvaina ilovia milioni 15 akaunti ya skulu na ilovia isu sekeondo inatumikia balama kuwetakana vai maende skulu ma ekwa tandu mambi tona tiusio kutia thukumi mateipe mwalimu atia thukumi mateipe taike ndukibitwe skulu ni wote kali na mangibete nona makiba andu mondo nesa kwa mwalimu usu ne asia kwa we na milioni 15 ilone ya skulu na baimu nduweze na kandi yo bana hivi yule atika manata kana ni waendie na athukumi maina ipwa ona uyo va alimu alama andikitwe ne BOM bomana athukumi ange ma skulu mena mie na matea ive na mie na mataibwa na wewe yani tikriwa nzikambinge nundwa na esuete mebe na diaona ona mebe ona alimalama na debe mona bikaje miyele ata ibeta athukumi wewe ni asia hata kwenda kwakwa mwalimu onde kwenda kwamba kutia ba ata ibeta athukumi asiya meiwete tina kokile mokole tina kokwata livoti kumakula kwe alimu asina athukumi ma skulu ni mwalimu o maneno mandani na transfer kuthamiswa kuma skulu ni o meiwete kana ndevikiana kuthamo kuma skulu ni muvaka au miotalo wa ilovia isu ndo inatumikie alirela skulu nayo negwevya ona andu aingi bati yebe bazukulu alimuti yebe auti yebe me ba no na ala mama ku mabazukulu baibe mwamwire asi ya meiweta manyoma na thito maitu mwakela vinda mesieni kulati lovia na mona masane ma utuko kindu kila maweta na mwisi manene ku ya manyoma 8 itwe na thina mwingi bazukulu kiro negwevya mwalimu no na atuwe ba evinda kusunza te yakwe wasiana yakwe wasiana tiko ni wasimu ikiwa siana si nito ku wasiana musito mambesa yuto mambesa lakini mwalimu no kapa siana sito no kwete ekwazazi amakuyo ingesieno kananga siana sito ni sita bete nundu wakunuka fa kumine ile siyozo ni mapese banzi yani kana kakobikya muteno akatatu na kana kakuweteso ivyo na thina mwingi bazukulu ito ya sio muno St. Bridget na thina mwingi nundu wa mwalimu tumande wa mwalimu oja dwe gara adosobeze skulu ndo yito ndo naili teko yondo yile ngene maya vane metumilo vya sio komanda mawakili kutetesa skulu kukwata ilovia isu makuweta kana sina yo tongo ni wa mwalimu o munene na imeiweta kana ndesa kuthama skulu ni muvaka o miotolo wa ilovia isu ndo inavikiana kutomeka tongo ine wake. Me personally, I will take it up to an anti-corruption commission. I will make this by come January, things are happening. I'll go to anti-corruption and I will make this. I don't care and I don't mind. In the next moment, I will be at the auditor's office of the Auditor General. More come out to the school, you know, Nairobi. And I want a provision. And if it means going to court, we will go to court over this school. We cannot see this school. Siena ni CNDA. Siena ni CNDA. We cannot see the, and we know something of now. It is all over this sub-count. No, the chuma school ya siana 40. Una abantu school ya siana 40. Iro school na school. Niki utakulia unye school ino. Uvalukiti school. Na iro school nene. What is that? What is happening there? Deliver tabling kwa Motongo TV. Neto Nesmas Chalo.